Fai mai Samoa o mea ua tutupu, ua tupu, o mea ua outou vaaia ma ou vaai i ai Samoa, o mea foi ua outou faafofoga ma ou faalogo i ai Samoa, a, e i ai le taua. E i ai le taua Samoa o mea ua tutupu, sa tutupu, o mea ua folifoli mai o le a tutupu i lau tapuaiga aemaise foi o lau maimoaga Samoa e. Ioe. I lenei taeao liugalua Samoa ou te le i manatu tatou te feiloai ma fofola lo ta fala. Ae pei lava ona outou faafofoga Samoa e i se upu ua tautala ai Papalii i le Tamapaua ae le polago, o mea ua tutupu, sa tutupu ma mea ua folifoli mai o le a tutupu, e i ai le taua. O mea foi sa tagai i ai lau tapuaiga Samoa e ma lau maimoaga, ma ou vaavaai i ai, e i ai le taua. O le soifuaga lena o lo o e soifua ma ou ola ai Samoa le atunuu pele. Ioe. Ai i nei taeao liugalua Samoa e alo maia. Pe lava ona ou manatu Samoa e le o se aso faatulagaina lenei. O le ta polokalame e faifaipea i le suigaula faatamapaua ae le polago aua lava se faasolo mo oe ma lau tapuaiga Samoa le atunuu pele. Ae ua fanua lagona. Ioe. Ua tuumumusu foi Pulotu i le faatauvaa o la outou auauna e ao ona ou logologo puialii i lau tapuaiga Samoa i se manatu ma se motugaafa. Aua lau faafogafoga tapuai a i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga. Ioe. E le umi, ae ao ona tautino le solo a le tamaloa i le auga o aute ma le autū o mafaufauga ma le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa e i lenei taeao, leaga ua outou silasila ma outou maimoa. Ioe. Ua manino lau tapuaiga Samoa e i mea ua tutupu, ma le tali mai i mea sa tutupu Samoa e i le tatou faigamalaga i lenei vaitau o le soifuaga. Ioe. Ae ou te le i ulufia le Maota aua lava se auaunaga aua lau tapuaiga Samoa i lenei taeao liugulua, tau ia ina ou faapea atu. Ou te ofo alofa ma ou toe faatalofa atu ia te oe Samoa le atunuu pele. Ioe. Talofa e i lau tapuaiga i ao sinasina o lo tatou atunuu aemaise o tuaa ma matua. O lo o po pea le fala ma ula i ula i totonu o maota ma laoa. I lau tapuaiga i lenei aso ua foai mai e le Atua o Sapaota, a, a o saili malo ai tama fanau o Samoa. Ua le gata i totonu o lo ta tofi Samoa e i le atunuu pele na foai mai e le Atua o Sapaota ia te oe ma au, ae o so o se matavao o le lalolagi nei, i so o se atunuu o lele ua aina i o ta tagata, ona o le saili malo Samoa. Ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu. Malo le folau manuia, malo le pale, malo le tauatai, faafetai i le tapuaiga. Foi laia le viiga, le faasagi, le faamanu i le Tapaau Sili i le lagi Samoa e, a ua ia faia mea silisili i lo outou soifua ma lou ola. Ua ia foai mai foi lenei aso matagofie e faaopoopoina i lo outou soifua folau ma le ola savalivali i luma o Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Afifio maia. Tala mai aao. Maliu mai susu mai le paia o oe Samoa i le Maota nei. Se i toso le tafala. Se i ava atu i lau faafogafoga tapuai, ioe, ma lau maimoaga silasila Samoa i lenei taeao liugalua, le auga o aute. Ua mafua ai ona manatu la outou auauna, a, e ao ona ou logo oe i se faatauvaa o Papalii, aua lava lau tapuaiga faafogafoga Samoa. Ioe. Fai mai le autu o le lauga a Papalii i le taeao lenei Samoa e, ua ou toe fagua ai oe le atunuu pele mai ou tofaga. Leaga o le manatu ua tuumumusu ai Pulotu ia Papalii e ao ona tuusao se manatu ma se lagona ona o le mataupu aemaise o le faaiuga a le Faamasinoga i le aso ananafi Samoa ia i tulaga lava e pei ona i ai le mataupu i le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi aemaise foi o le tofa ia Lealailepule Rimoni, faipule o Lepa aemaise foi o le faipule o Faleata le 3 lea na tuliesea mai le Maota Fono o Samoa ae ua aumai le faaiuga amiotonu a le Faamasinoga Mamalu o Samoa. Ae fai mai le autu o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa a Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia outou lomilomi faafafine faafanau le iuga a le Faamasinoga. Ua manino i lau faafofoga le auga o aute ma le motugaafa o le autu o le lauga a Papalii i le taeao lenei Samoa e ma lau tapuaiga. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia outou lomilomi faafafine faafanau le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga o lo tatou. Ioe. O upu ia ma le gagana ma le laina ua ou manatu Samoa e i ai le taua i lau faafogafoga tapuai i le taeao liugalua lenei. Ua faaautuina ai ia le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago a i lenei foi taeao aemaise o le ta mafutaga faifaipea ma le ta polokalame i Samoa o le a oo i ai le aotelega o mafaufauga ma se lagona i le poupouina ma tulaga ua mafua ai ona ou manatu Samoa e, o le autu lea o le lauga a Papalii aua lau tapuaiga faafogafoga i le ta polokalame. Ioe. Pei lava ona ou taua Samoa i lenei taeao e le masani ai ona ta feiloai i taeao liugalua ma aso faapenei i le ogatotonu o lea vaiaso ma lea vaiaso i Aso Lulu. Ae ua avea le aso 31 lenei o le toe aso o lenei masina o Aukuso Samoa e 2022, tau ia ina ou logologo puialii ai lau tapuaiga ma lau faafogafoga Samoa e i se lagona ma se manatu ua papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe. Samoa ma lau faafogafoga tapuai, tau lava na se i oo se faamatalaga a la outou auauna i tulaga e pei ona tapisa ai pea le fale fai mai o le fale o Satani, ae ua latou faaigoaina le alaata ma le alaleo aemaise foi o tulaga o lo o tulai mai ai pea ia lea o lo o faauluulu i ai lenei polokalame e pei ona faaigoaina e tagata o Kole, ia aemaise foi ia o lona soatau le tinā ia Faatu. Le maota lea o le tevolo ma le fale o Satani sa ma ua fia oo i ai se faamatalaga a Papalii i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. A, leaga ou te manatu e le tatau ona tuu aunoa. E le tatau ona tuufau lagona o tagata faapenei e tuliloaina ai lau tapuaiga faafogafoga. Leaga o manatu ma lagona Samoa e, e latou te mimilo eseina ai le saoga mai le pioga, o le amiotonu ma le tonu, O mea ua tutupu, o mea ua folifoli mai o le a tutupu, ma mea o le a tutupu i le lumanai i Samoa ai. I Samoa le atunuu e pele ia te oe ma Papalii, aemaise lava o upu fai o le ta Malo Tutoatasi o Samoa. Ioe. Na amata mai lava i le Aso Sa ma lena vaiaso sa Samoa e na ona ou faalogo ma le lagona o le faanoanoa. Ae i lenei taeao liugalua ua toe tapisa foi tagata nei. O le mataupu muamua e ao ona faailoa atu ia te oulua lea, Kole ma Faatu, aemaise foi o la outou sui faasalalau o lo o faapena ona tuualaga mai totonu o le tatou atunuu, atanoa po o ai ea, ua ova lo outou tau faaseseina o le faafogafogaaga a Samoa. Ua ova lo outou faasiliaupule i outou lagona ma outou manatu faifai agai i le faigamalo ua filifilia e Samoa. Ua ova lo outou fia popoto, ua ova lo outou le mafaufau ma upu ua outou lalafo. Ioe. O ai outou tou te faapea mai ai ua tatau i Lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa le susuga i le Papalii? Ua tatau ona faamavae mai i lona tulaga o ia o le Fofoga Fetalai o Samoa. Aisea? A o ai outou? O ai outou outou sagalalaga ma outou souna lagalaga ai pea le lē mafaufau o upu a o faafogafoga tapuai Samoa le atunuu pele ua outou sagalalau ai le pepelo o le lauli a le Malietoa? Ua le gata ina sagalalau le pepelo o le lauli a le Malietoa Samoa i lau tapuaiga, ae ua oo lava i lagona e faapea mai, a, e ao ona faamavae le Fofoga Fetalai ona o lea faatonu, faatonu e Laauli a le Malietoa i lagona ma upu e talanoa ai le Fofoga Fetalai i totonu o le Maota Fono o Samoa. Kole Faatu ma oe lea Atanoa. Ua ova lo outou le mafaufau. Ae o le fesili lena a Papalii i le tamapoua ae le polagu. O ai ea outou? O le a faalogo atu lava le tagata i le upu e pu ai le gutu tulou lau faafogafogaaga Samoa e, ona saga alaga lea ma saga ee. E tou te silafiaina le tamaliiaga o le tagata, le faiā ma le sootaga o lea tagata ma lea tagata. O le tala a Papalii ia te outou a o faafogafoga tapuai Samoa i le atunuu pele, a o outou o fanau a manu, O le gagana lea a le manu, tou te gagana ai i lea aso ma lea aso i la outou polokalame. La outou polokalame e faaosoosoina ai outou, e lo outou taitai sili, e susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o lo o ia faia pea le faaosoosoina o outou nei tou tuualaga. Ua le gata i le Fofoga Fetalai, o le Laauli a le Malietoa, o Lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua tagoau i ai outou manatu ma outou lagona. Ae ua oo lava i Lana Afioga i le Faamasino Sili o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ua oo i ai a outou faamatalaga ma a outou faaupuga, ua outou faapea mai, ua sili ae le Faamasino Sili a Samoa nai lo le Nofoalii o le Atua. E vai le tou le mafaufau. O outou lagona ia e oo lava foi i lenei taeao ua outou tolalau tulaga e pei ona i ai le tapuaiga a le aiga Sa Levi. O lo o faanonomanu i nuu ma afioaga. Ona o le a? Aua le soifua folau ma le ola o Samoa i le itu faaleagaga ma ia savavali tagata uma i le amiotonu mai le Atua o Sapaota. A o lea lava tou te tafu le afi. O lea lava tou te saga lalaga i luga fanua tanu i la outou upu ma a outou tala. E le mama ia Papalii i le faalogologo Samoa e ma lau tapuaiga. Lagona o manu nei tulou lau faafogafogaaga Samoa e. Leaga o le tama a le tama a le tagata ua manino Samoa e fafaga i le upu ma le tala. O le tuumumusu ma le faamanuiaga a le matua ma le tuaa i le tama ma le teine, e ola filemu ma ola ai i le tu ma le aga, e malamalama i le va tapuia ma le va tagata i so o se mea e savali ai, e oo lava i le nofo, o le tu, o le tautala, e matuā malamalama i ai le tama a le tagata, leaga sa aoaoina ma musumusuina i ai le upu ma le tala e le matua alofa. Ae o lagona o tagata nei Samoa e, ma lau faafogafoga tapuai, ah, pei lava ona ou fai atu, ua ova lo outou le mafaufau. O le fautuaga faatamā ma le upu tuusao a Papalii faatoeaina ia te outou, tuu! Tuu! Ioe, tuu. Tou te le iloa ala o outou vae, ona o le gagana ma upu o outou lalau ai le paia ma le mamalu o taitai o le atunuu. A, ua outou faatasina ai i ala le maualuga ma le mamalu o suafa o aiga, talu le gagana faifai o lo outou faia. Ea, talu le upu o lo o masaesae ai outou gutu, tulou le faafogafoga a Samoa le atunuu pele. A, outou malaia na. Ioe. Leaga ua faafofoga le lagi. Ua faafofoga le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. Ua faalologo le tapuaiga a Samoa potopoto i tupu ma tamalii. Ia, o failauga o faletua ma tausi, saoao ma tamaitai le aumaga aemaise lava o le lalovaoa o le atunuu i upu e tau tatala ai outou gutu i outou lagona le mafaufau o lo outou saga faifai ai i le mamalu o Samoa potopoto lea ua i ona taitai i so o se tofiga ua totofi ai i latou ona o le filiga i le tofa, le moe ma le faautautaga i le paia o itumalo e 51 o Samoa. Ioe. Toaga e muga. Ioe. E i ai le taimi e maua ai. Ae o le tala o le tusi ia te outou nei, e na o le lua i le fa i outou tua e aoaina ai outou. Ioe. Ua na o le laau ma le lua i le fa e ao ona faaaogaina se i sasa ai outou mata, tulou le faafogafoga ma le tapuaiga a Samoa potopoto. Ana se i outou lalata mai ia Papalii lenei e talanoa atu. A. O lena. O lena Samoa ma lau tapuaiga. Leaga e ao ona ta le tua o le vale. A ua uma upu, uma tala e faatonu ai le tagata e tupu mai ma ola mai e faavalevalea. Lua le fa. Na o le lua le fa. Ou te faamalulu atu Samoa e ma lau tapuaiga ma lau faafogafoga ona o se upu ma se lagona. Ua matala i ai a Sega la outou faafogafoga tapuai i lenei taeao liugalua ona o se lagona o Papalii. A, ona o le matautia o upu o lo o talanoa ai nei tagata, le mafaufau a o faafogafoga tapuai oe Samoa le atunuu e pele ia Papalii. Koso le kafala. Ioe. I le auga o aute ma le lauga faatamapaua Samoa e pei lava ona ou taua e le umi le ta mafutaga i le aso lenei. Ae ona ua ou manatu Samoa e o le mea na tupu i le aso ananafi e ao ona momoli atu se motugaafa o Papalii. Ua manino i lau tapuaiga Samoa e le atunuu pele. Ia te oe Samoa potopoto tulaga e pei ona i ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu i le aso ananafi, i le mataupu e agai lava i le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi o le sui faipule o Faleata 3 aemaise foi o le faipule mai Lepa. Ua nofo fale foi Satuiamaa i outou finagalo Samoa e i le auga o aute ma le mafuaaga na mafua ai ona faateaeseina i laua mai totonu o le Maota Fono o Samoa ona o le faasili aupule i le Palemene a Samoa. Ua manino foi tulaga e pei ona i ai le faasili aupule na agai i le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu ua faamaonia le soliga o le Tulafono. Ae i le faaiuga a le Faamasinoga i le aso ananafi Samoa e, ma le faitau ma le maitau o Papalii i le tamapaua ae le polago, a, e ao ona tatou patipatia le faaiuga i lana Afioga i le Faamasino Sili aemaise foi o Faamasino Sinia na tagofia le mataupu. E le tetena Papalii i tulaga e pei ona i ai le maitau ma le faalogologo aemaise foi o le faaiuga ua i lima o Papalii i le aso ananafi i Samoa e ma lau tapuaiga. O lo o sosolo le faaiuga i le faasinomaga a le Faavae o le tatou. Ia, o le maitau lea a Papalii na mafua ai ona mai lea faaiuga taua. I le faaiuga o lo o faapea mai, Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni, toe foi i le Maota Fono. Ia, amata atu i le aso na lau ai le faaiuga, toe foi i le Maota Fono. Mafua i se a? Ona e foliga mai, ua soli e le Palemene mamalu o Samoa le vaega 9 o le Faavae o le ta atunuu puipui tasi. Ioe. I le aia saoloto ma le ia tatau o le tagata soifua aemaise lava o sui mamalu o le Maota Fono o Samoa. Ua manino tulaga e pei ona tau omai ai le le mafai lea ona tali atu le susuga ia Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni agai i le sailiiliga ma le suesuega a le Komisi po o le Komiti na tofia e le Palemene e suesueina le mataupu e pei ona tagofia. Ua manino la tulaga o le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga Samoa i le aso ananafi, 30 Aukuso 2022. Tuilaepa Lealailepule Rimoni, foi i le Maota Fono. A isi vaega o le faaiuga Samoa e le o mafai ai ona kolosi pe tagofia e le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga le faatauaina o Tulafono ma aulape o le Tulafono i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ioe. I le matau la a Papalii i le tamapaua a Ailepolago e le gata ua aumai le faatonuga ia Tuilaepa ma le tofa ia Lealailepule Rimoni foi i le Maota Fono, ae o lo o i ai pea i lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene mamalu o Samoa le maualuga o le latou faaiuga sa fai. O le eseesega ia o mea e lua i le matau o Papalii i tulaga e pei ona i ai le faaiuga. Ae i le aso lenei Samoa o le toe aso o lenei masina o Aukuso 2022, leai ua aloaia. Ioe, o Tuilaepa ma Lealailepule o faipule lava o la itumalo e pei ona le filifilia i le faiga filifiliga ma le faiga palota i le aso 9 2021 seia oo atu i le aso 28 o Oketopa, le masina o Oketopa i le tausaga lenei Samoa a e toe usuia ai le fono mamalu o Samoa. Ia ona outou silasila lea ma outou maimoa ma ou matamata po o a nisi lauga, o a foi nisi fatufatuga o tulaga lava o upu fai o le ta atunuu i le avatu ma le aumai. Ioe. Ae ua ou manatu Samoa i le auga o aute ma le autū o lau lauga faatamapaua ae le polago e pei ona agai ai se tuumumusu e valuvalusia ai aa o le laau i le faafogafoga a Lana Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa. Aemaise o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. O le upu tuusao mai le gutu o Papalii tulou lau faafogafogaaga Samoa e ma lau tapuaiga i lenei taeao liugalua, faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia outou lomilomia. Ioe, ia outou lomilomia faafafine faafanau le faaiuga a le Faamasinoga. O le a le uiga o lea faamatalaga i lau tapuaiga ma lau faafogafoga Samoa? Aua tou te faatumutumulima i le faaiuga a le Faamasinoga. E ao ona tagai i taimi o tupe na faaalu. I le maualuga o le tofiga o le toafitu po o le komiti. Sa o latou suesueina amioga taualoa a le Maota Fono o Samoa ma ona sui mamalu. Ioe. E ao ona toe tepa i tulaga e pei ona i ai felafolafoaiga i totonu o le Maota Fono o Samoa. E ao ona outou toe manatua tulaga e pei ona i ai le tapuai nonofo a Samoa i upu ma tala. I le faaiuga na tuu ia Tuilaepa ma le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni, omai ina o seia i ai se aso. O ina o seia i ai se aso. E ese le taua o le tofa alofa a Lana Afioga i le Taitaifono na mafua ai ona tasi le tofa, le moe ma le faautautaga i sui mamalu uma o le Palemene o Samoa, faataunuu le sala. Faatino le togisala ia Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni seia i ai se aso. Leaga e ao ona fua se tapu i o la lagona faifai ma upu felafoai i le faasiliaupule ma le faamaualuga o upu na tautatala ai i laua, e le gata ina faifai i le Palemene mamalu o le atunuu ma sui auala, a o lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le aiga Kapeneta, e aafia ai oe Samoa faafogafoga ma Papalii le Tamapaua ae le Pola. Ia. O le. O le uiga lea o le faamatalaga a Papalii. E ao ona outou lomilomi. Avea outou o se tinā faatosaga e lomilomi lelei le mataupu. Ia. Le laualo o se fafine faatigā. Mafua i se a? Leaga o le upu Samoa e ma lau tapuaiga, a oo ina ola mai ia se tinā i tulaga o ona maitaga, ua mavae tiga. Ae foi le viiga i le Atua ina ua tilotilo i le tagata fou ua i ona lima. O le uiga lea o le faamatalaga a Papalii i le mataupu. Ae fai mai lava le upu na tautala ai Tuilaepa i totonu o le Maota Fono o Samoa. I nisi foi o ana lafoga Samoa e ma lau tapuaiga ma lau faafogafoga, na luga lalo ai le Palemene mamalu o Samoa. Aua le omiomia faaniualela. Aua tatou te omiomia, pe aua tou te omiomia faaniualeale. Le eseesega na o upu ma vaiupu e lua Samoa i lau tapuaiga. Ua ou manatu ai, tuusao le lagona o Papalii. E le faigofie lagona ma upu na tautala ai Tuilaepa i le faalogologo a le tamapoua ae le polago, ae ou te ioe Samoa e ma lau tapuaiga. Sa faapena lau faafogafoga tapuai. Agai atu i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Aiga Kapeneta, e oo lava i le Fofoga Fetalai, ae a le ituvai o le ta faigamalo i le faamasinoga a le atunuu. Na oo lava i le lagi i suli vaaia o le Atua Samoa, na matua oo i ai lagona o Tuilaepa ma le Lealailepule River. Ae i le Palemene a Samoa aemaise o le faigamalo ua e filifilia ma lafoga na oo lava i ai i tulaga o tupe a le atunuu, na matua tautino ai la ua faaaoga faagaoiina, faaaogaseseina i lo latou pule tupe a oe Samoa ma Papalii. E le itiiti upu na tautala ai Tuilaepa ma le Lealailepule Rimoni. Ma le anoanoai Samoa o mataupu eseese. Na taumafai ai pea i laua e faaoloatauaina le faafogafoga tapuai a Samoa. E a le faaoloatauaina lea Samoa ua e faafofoga i le amataga o le ta polokalame? Ua tuusao ai se lagona o Papalii i nei manu o lo o faapena ona le mafaufau mai i totonu o Ausetalia i o latou lagona faifai i le atunuu. I le faigamalo ua filifilia e oe Samoa le atunuu pele. Leaga e mafua mai i le Taitai Sili e pei ona latou taua. E mafua mai i le lima tusitusi a le Taitai Sili e pei ona latou tuualaga ma ua latou faapea mai, a, o le hero ia i latou. Tainoino e. Tainoino e. Po o fea oo mai ai nei tagata mo latou lagona Samoa ai, a o e faafogafoga tapuai. Ioe. Ae i le mataupu lava i le aso ananafi ma le faaiuga e pei lava ona ou taua ma ou fai atu Samoa i lau tapuaiga i lenei taeao liugalua, a, e tatou te le fesiligia le sao, le tonu ma le amiotonu ma le faaiuga a le Faamasinoga. Leaga o lo o taua i tulaga e pei ona i ai le vaega 9 o le Faavae o le ta aemaise lava o tulaga e pei ona ou taua Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. Ioe. Le faamasinoga na faifai i ai Tuilaepa. Le faamasinoga na toe lalau e Tuilaepa tulaga e pei ona tulai mai ai lana afioga i le Faamasino Sili. Ae o le Faamasino Sili Samoa e toeiti 2 tausaga o tatali i ai le atunuu, ae fai mai a Tuilaepa, o lo o faatalitali pea ea i le musumusuga a le Agaga o le Atua, po o ai e avea ma Faamasino Sili. Ia. Lea o lo o tulai mai nei lana afioga i le Faamasino Sili, tagoau i le amiotonu o le Tulafono. Tulai mai lana Afioga i le Faamasino Sili, ua ia faataatia tulaga uma e pei ona i ai le folauga a Samoa i ala o le Tulafono ae a le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. Momoli laia Samoa e i lau tapuaiga aemaise foi le fatu o le tamapaua ae le polago o le agaga faamalo ma le agaga faafetai i le galuega fita a Lana Afioga i le Faamasino Sili aemaise foi o alii ma tamaitai faamasino sinia o le Faamasinoga Maualuga a Samoa, lea ua aumai le faaiuga. E ao foi ona tatou patipatia tulaga o le faaiuga ma le faapea mai Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni foi i le Maota. Mafua i se a? Ia o le a saga tataa po gaua tulou lau faafogafogaaga Samoa e, a o la o lo o tapuai o la itumalo. E ese le taua. E le taua ia Papalii Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni, e taua ia Papalii ma lau tapuaiga Samoa e, le itumalo o Lepa. Faleata le tolu, i le paia ma le mamalu o nei itumalo Samoa. Ona o tulaga e pei ona ave i ai le faaea ia i laua ma tusia o la igoa o laua o faipule o Lepa ma Faleata, aua le Paeaiga 17 e pei ona tatou i ai nei. Ia. Ae i le tuumumusu faatamapaua ae le polago Samoa e i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aemaise o le faafogafoga tapuai a lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota ma sui mamalu uma o le Maota Fono o Samoa. A o lo o ia te outou le atoaga o le mataupu. Ia, ia aua ne i omiomia faaniuaaleale. E lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise foi o sui mamalu uma o le Maota Fono o Samoa, leaga o lea o lo o tapuai atu Samoa potopoto i le paia i Tama ma Aiga o Aiga ma latou Tama, Tumua ma Pule Ituau ma Alataua o Aiga le Tai ma le Vaa o Fonoti. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o tapuai atu e oo lava i se aupito itiiti o le autinifu ma le lalovaoa a Samoa. Ioe. O le uiga lea o le tuualaga a Papalii. Ae i le faatuatua lava i le Atua Samoa ua tasi Samoa, a ia outou lomilomia, faafafine, faatiga ia le tulaga i le faaiuga ma le iuga a le Faamasinoga. Ioe. O se lagona lea Samoa e ua ou manatu i le tuumumusu a Pulotu ia Papalii, e ao ona logo lau tapuaiga. E ao ona ave ai ma faaleo se lagona faatauvaa o Papalii i lau faafogafogaaga Samoa, ae a le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Leaga e le itiiti le mafatiaga o Samoa sa tau fofo nei Samoa. Mai lava i lena tausaga na se i mavae atu nei seia oo mai lava i le taeao liugalua Samoa a ua nofo malamalama i ai lau tapuaiga i le matautia o taaviliga a le polokiki eleelea ma le palapala Tuilaepa ma le vaega na se manu Samoa a e gotouga ai le sa o lo ta atunuu i le va nonofo ma le va tapuia o aiga, o nuu ma afioaga, aemaise o itumalo o Samoa. Ae faafetai, faafetai tele i le le tuulafoaiina o oe ma au e le Atua o Sapaota. Faafetai i le Atua le Faavae o Samoa. Na le tulemoe ma le moemoenoa ona o le alofa ia te oe ma au le Samoa. Lea ua i ai taeao malama ma le taeao liugalua o le ta mafutaga lenei Samoa. Ioe. Samoa e lou atunuu pele, pei lava ona ou taua, e le masania'i le ta mafutaga i aso faapenei. Ae ona o le tuumumusu e ao ona ou faamatala se lagona, aua lava lau tapua'i faafogafoga a le atunuu pele. O le ta feiloaiga lena. O le auga foi lea o aute o se lagona o Papali'i i le Tamapaua ae le polaga, leaga ua manino le faaiuga a le Faamasinoga. Tuilaepa ma le Lalepule Rimoni toe foi i le Maota Fono. Amata i le taeao lenei Samoa. Seia oo lava ina ua outou toe faafofoga ma ou faalogo po o fea o lo o i ai le tofa, le moe ma le faautautaga i le Maota Fono o Samoa ma ona sui mamalu i le aso 28 o Oketopa 2022 Samoa e toe usuia ai le fono a le Palemene o le ta atunuu. Ioe. Ae i tulaga lava e pei ona i ai le faaiuga i lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui mamalu uma o le Palemene o Samoa o lo o taualoa pea. O lo o i ai pea le taua e le i tagofia e aao o le Faamasinoga o lo ta atunuu Samoa. O lona uiga, e ao lava ona faini ai. Ioe. E ao lava ona fua le tapu. E ao lava ona i ai se aoaiga lelei. A o faafogafoga tapuai oe Samoa e, ia Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni, a, ona o le faasiliaupule, faaoloatauaina o oe Samoa ma lau tapuaiga. Faamanuia le Atua o Sapota ia te oe Samoa le atunuu pele. Ia i ai le agalelei faifaipea, ia taimua pea ma muliau. Le alofa o le lagi ia te oe ma au. Ioe. I toe itulā ma toe taimi o le aso lenei Samoa e, ia i ai le alofa ma le faamanuiaga a le Atua. Amata mai lava i nai ou tuaa sinasina ma matua o lo o po le fala ma ula liulā i le tapuaiga mamana i totonu maota ma laoa. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua i o latou tulivae i le ao ma le po, o le po ma le ao. Aua le soifua filemu ma le ola faaleagaga o tatou tagata. Faamanuia le Atua. Le aoaotetele o le ta atunuu Samoa e, i so o se itutino, seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu. Faamanuia le Atua o Sapaota, ae ola la outou auauna. Papalii, Fioivaa, Taula mo le lua le tamapaua ae le polago. Ma le polokalame faifaipea i lea vaiaso ma lea vaiaso o le tautuaga i le upu ma le gagana, aua lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. Feiloai taeao. Soifua ma ia manuia lau tapuaiga Samoa.